Fi'n really excited. A fi, dwi'n teimlo reit angerddol i gael y cyfle yma. I smasho pethau sy'n rili wedi ngwylltio fi dros y blynyddoedd. Dwi'n yn flin. Na. Dwi'n sassy. Fi ddim yn berson blin. Ydw i? Na. Fi'n mynd yn annoyed weithiau, ond fi jyst yn brysio fe dan carped. Sa'n licio confrontation. Na, dwi yn. Opposites attract. Fi'n clumsy anyway, a fi wastad yn torri pethau, fel fi wastad yn torri mugs, neu pethau fi'n really hoffi. So mae actually gallu intentionally torri rhywbeth. Yn really exciting. Neu gael smasho pethau. Crazy eyes. Dyma goron. Mae hwn yn symboleiddio y teulu frenhinol. Fi ddim yn hoffi royalty a fi ddim yn hoffi y monarchy o gwbl. A felly fi yn really excited i smasho hwn i smithereens. A ie! Fi jyst yn meddwl y pawb yn gyfartal. Jyst dim cael neb yna o gwbl. Jyst cael llywodraeth o ddylwn ni gael, llywodraeth functioning sy'n gweithio, a wedyn dim teulu brenhinol. A fi actually ddim yn gwybod unrhyw enwau aelod o'r teulu brenhinol, achos dyna faint fi'n cysau nhw, unrhyw beth fi'n gweld amdano nhw, fi jyst yn switcho fe off. Hwna'n really cute. Mae hwn yn cute. Hwna'n ei mi eisiau smasho fo. So, mae hwn yn cynrychioli pres. Dwi'n reit rybys hefo pres, as in mae gennau broblem gwario ofnadwy. A dwi wedi cael student loan am y 3 mlynedd dwytha yma, ond rhywsyd neu gilydd mae'n mynd ar ôl wythnos. A dwi ddim yn dallt sut mae hynna'n digwydd. Ond wedyn, wrth fi feddwl am y diwrnod ymlaen, dwi'n sylwi, dwi wedi defnyddio nghardyn i ryw 30 o weithio ar diwrnod yna. Mae'n addiction. Mae o yn addiction. A hefyd, mae'n really trist pan ti'n deffro'n bora. Yn meddwl bod chdi wedi cael text gen rhywun anwyl, ond actually HSBC ydi o. Dwi'n meddwl os bod HSBC ar Snapchat, so mae'n top friend i fi. Dyma gar, a dyma car i Mari. Dyn ni ddim yn fan iawn mawr o ceir a cerbydau a unrhyw beth i wneud gyda profion gyrru ar hyn o bryd. Wel, mae'n just stupid yndi. I fod yn deg, ti'n gwybod, ti'n talu pres i wneud y theory test i. Ti'n pasio has a perception o'n nadwy dda, a wedyn ti'n colli'r fath ar cwestiynau, fatha 1 pwynt, a mae'n fail. Hwn ydy'r papur nes i ffeilio bore yma. Yn Gaerdydd. What you gonna do? John. Chwalu fel, dyna beth dwi'n mynd i wneud. Chwalu'r dan. Payback, 25 quid. Gone. Joke. Mae gen i lot o gigs dros y ha, a sgen i ddim ffordd o fynd o gwmpas. Achos mae car fi wedi torri lawr, a jyst o fi ddim car ddim o'i... Wel, dim car fi o ddeu ddechrau gyda. Car nain fi, mae'r car di mynd. Roger. Mae Roger di mynd. A pobl smug sy'n mynd o gwmpas mewn ceir, ti'n fel, ww, sbio gyda gar. Dyna ni car hefyd. Mae'n just yn tiny. Hefyd, mae ceir yn bethau drwg i'r amgylchedd. Gyda ni just seiclo bob man. Gen i laugh. Grawn. Na i roi ti'n y cefn yn troli. So ni'n cael gael double bikes na? Na, ni ddim yn mynd i gael double bike. Ni ddim na, just ddim gweithio. Fel tandem. So Amsterdam? Na, Mari. Fi actually ar efo massive snowman. O! Ridiculous. Paxi'r menig coch. O na, gyda... O, mae hwn yn y mingin. Connie off. Connie off. Mae hwn yn fod amazing. Dynistio'r teulu frenhinol dros Gymru. Dros pawb sy'n heitio nhw. 1, 2, 3. Beth ddigwyddodd? A dim byd ddigwyddodd. Dros Gymru! Oedd yn actually really satisfying.
satisfying. O'n i'n nervous dros A da fi. Reit, mae hwn i fy ffrind gorau ar Snapchat i HSBC. Go. Yn erbyn theori. Yn erbyn Ceir yn torri lawr. Os wyt ti gadw hwnna? Na, dim os ti ffeilo fe, mae'n ffain ag o. A to, go on. Gaf i ddweud i'n dyn. Oh my gyddiant! Oh. Cheaper na therapy. Satisfying. Oedd e'n amazing. Oedd. Fi'n teimlo fel fi'n gallu concro'r byd nawr. Ti'n teimlo bod rhywbeth di dod, fatha bod chdi Ie. ysgwyd rhywbeth allan o hwnna chdi? Fi'n teimlo well. Nes i ddechrau'n hefo pa mor flin esh i. A do'n i'm yn gwybod bod gennau gymaint o built-up anger tuag at piggy banks yna. Genna ni issues. Oes.